Halo guys, kembali lagi di Bikin-Bikin. Di episode ini, episode terakhir dari proses pengerjaan Wailing Chart ini, saya akan mengupload gambar desainnya dan akan menyelesaikan seluruh prosesnya serta menjelaskan beberapa fitur yang cukup menarik. Jadi untuk pengunci papan untuk menaruh barang ini saya menggunakan rivet dan saya hanya memasang rivetnya itu di 4 sisi dari plat tersebut karena platnya itu relatif tebal. Aksesoris pada bagian samping troli mesin las ini bisa saya gunakan untuk menggantung mesin gerinda. Mesin lasnya masih yang kecil-kecil ukurannya, jadi kelihatannya kayak kebesaran tempat gitu ya. Tapi nanti kalau isinya mesin lasnya agak besar, saya jamin sih pasti pas. Nah, aksesoris yang satu lagi ini fungsinya untuk menaruh gulungan dari kabel-kabel mesin las tersebut. Nah, pada bagian bawah dari tempat penyimpanan paling atas ini saya fungsikan untuk menaruh siku-siku magnet. Selanjutnya saya akan membuat sebuah clamping untuk menaruh tabung-tabung gasnya pada rangka dengan cukup rigid. Jadi saya tidak menggunakan rantai karena menurut saya kalau pakai rantai itu nanti tangkinya itu masih kurang kaku gitu. Nanti agak goyang-goyang sedikit di rangkanya. Karena itu saya bikin clamping dari plat strip. Nah, untuk mengukur bagian yang tabung yang melengkung seperti ini kita bisa pakai penggaris untuk kain ya. Untuk biasanya penggaris untuk tukang jahit lah itu.
Nah, ini saya bikin pengunci klemnya pada bagian rangka dari troli mesin las. Dan saya berikan sedikit potongan gerinda, tujuannya itu biar gampang untuk proses penekukan dari plat stripnya. Dan saya menggunakan besi holo 3x3 itu untuk membantu dalam proses penekukannya, karena kalau menggunakan ragumnya saja itu agak susah karena ukurannya 3x3, jadi cukup kecil. Kalau pakai ragumnya itu tidak bisa karena ragumnya itu terlalu lebar ya. Kira-kira bentuk clampingnya ini hasilnya kayak begini. Ini sudah saya tambahkan double tape fungsinya untuk damping, dan konfigurasinya itu terserah karena saya pakainya tabung 6 kb dan 2 meter kb ini. Jadi saya pakai konfigurasi clampingnya itu satu clamping aja cukup buat tabung 2 meter kubik, dan itu sudah rigid gitu ya, kaku dan nggak goyang-goyang. Dan untuk yang 6 meter kubik itu saya pakai 2 clamping. Kalau misalkan kita pakai 2 tabung 6 meter kubik itu mungkin clampingnya juga cukup 2 aja, dan itu 2 tabungnya diklem jadi satu gitu ya pada bagian atas dan bagian bawah, atau bisa 3, atas, tengah, dan bawah.
Nah, pada pintu masuk workshop saya ini saya tambahkan apa ya, semacam rem gitu. Jadi fungsinya untuk biar gampang aja naikin troli mesin las ini. Jadi meskipun kesannya itu troli mesin las ini lebar, tapi sebenarnya troli mesin las ini bisa masuk ke dalam ruangan dengan pintu yang ukurannya standar. Jadi saya memang memanfaatkan lebarnya itu semaksimal mungkin, tapi tetap dengan ukuran pintu standar itu tetap bisa masuk. Nah, ini salah satu aksesorisnya. Jadi supaya ringkes itu pada bagian sebelah dari troli mesin las ini saya tambahkan semacam tempat untuk menaruh elektroda dari las MMA gitu ya. Saya pakai pipa paralon yang ukurannya 1,5 inch. Dan itu saya buat nampung berbagai jenis elektroda MMA yang biasa saya sering pakai. Ukurannya disesuaikan dengan panjang elektroda dan dipotong. Saya cat biar cakep gitu ya. Terus saya pakai klem pipa itu untuk pengganjelnya dan cup itu untuk nutupnya. Dan tidak lupa tambahin label ya, biar kita tahu itu ada ukurannya berapa, diameternya berapa, terus tipe jenisnya itu apa, itu klasifikasi AWS-nya sama rekomendasi ampernya sama polaritasnya. Dan untuk handle pada rangka troli mesin las ini, pada bagian depan itu saya menggunakan pipa stainless dengan ukuran 3/4, dan itu penguncinya itu saya pakai modelnya seperti saya buat mounting untuk roda troli ini yang pada bagian depan. Jadi saya dalamnya itu saya tambahin mur untuk baut 8 mili dan saya las itu, dan saya masukkan ke dalam pipa dan saya las bagian luarnya. Jadi saya bisa buka dan saya bisa kunci pegangan dari troli mesin las ini. Pada bagian samping lengan dari handling troli mesin las ini saya tambahkan semacam magnetik gitu. Jadi kita bisa taruh berbagai hand tools gitu, kita gantungin di situ ya. Dan itu magnetnya cukup kuat. Bisa aja kita tambahnya magnetnya yang agak panjang gitu. Bagian luarnya maupun bagian dalamnya bisa aja, ataupun bagian bawahnya juga bisa, terserah. Jadi handle pada bagian depan troli mesin las ini nggak cuma pajangan, ini kita bisa buat kontrol dan itu kuat dengan load penuh pada bagian belakang 2 tabung itu. Ini coba saya angkat, mantap juga beratnya, dan kita bisa pakai buat nge-gym gitu ya, atau buat pemanasan, terserah lah. Dan nggak hanya itu, fungsinya juga bisa untuk naruh alat-alat support seperti ini. Ada clamping, tang, dan segala macam. Atau kita bisa juga taruh kayak ini ya, stang las mesin tik ini. Saya lagi ngelas stainless ini, mau kita beresin cepat gitu, kita bisa gulung di bagian depannya kayak gini. Dan menurut saya aksesoris terakhir nih, aksesoris yang paling penting nih, saya bakal tambahin cutting sticker nih. Ini troli mesin las ini saya kasih nama Amrad R1 Release 1 gitu ya. Ya, biar keren aja gitu kan. Dan akhirnya project ini kelar juga. Saya cukup puas dengan hasil akhirnya, dan troli mesin las ini sangat berguna untuk
hobi dan pekerjaan keseharian saya. Jika kalian tertarik untuk bikin, kalian bisa download gambar desainnya di deskripsi. Jangan lupa like video ini, serta subscribe ke Bikin-Bikin, dan hidupin juga loncengnya itu ya. Jadi kalau ada video baru, kalian bisa langsung nonton. Terima kasih sudah menonton dan sampai jumpa.